Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud peaminister! Mulle tundub isiklikult, et teie juhtimisel viiakse praegu läbi Eesti inimeste suhtes ebaseaduslikult tervise- ja teadusuuringuid ja seda järgmistel põhjustel. AstraZeneca vaktsiini pakendilehel on kirjas, et selle vaktsiini järelmõjud ei ole teada vanemate inimese osas 60. aastast alates. Samuti ei ole teada seda, et millised on järelmõjud ka noorte hulgas. Ja põhimõtteliselt on ka öeldud seda seal, et kui te saate teada mingid probleeme, siis andke aga julgesti teada terviseametile. Seega puudub meil vaidlus selles osas, et need asju ei ole täpselt uuritud nii nagu vaja. Edasi, Maris Jesse, vaatamata sellele, et 60-aastaste inimeste osakaal ei ole teada, on Maris Jesse saatnud välja 22. märts kirja, kus ta teeb ülesandeks hakata üle 60-aastaseid vaktsineerima. Ja nüüd on kummaline olukord see, et absoluutselt pole saanud infot praegu selle kohta, mis on need tingimuslikud lepingud, tingimuslik kasutusõigus sellele ravimile. Ja seda ei saa ravimiametist ega ei saa ka Jaak Aabi käest, kelle käest ma olen neljal korral seda küsinud. Aga väga huvitav on see, et möödunud neljapäeval hommikul kella Kuku raadios ütles sellise uudise, et teie olete teinud pakkumise firmale Johnson & Johnson vaktsiinide saamiseks ja pakute vastu teadusuuringuid ja meditsiiniuuringuid. Sama ütlesite ka ETV saates. Öelge nüüd ausalt ära, tähendab, kas Eestis käib inimeste ebaseaduslik vaktsineerimine, mis on vastuolus paragraaf 12. Põhiseaduses, kuna inimese ei tohi nende teadmata allutada teadus- ja meditsiinikatsetele. Aitäh! Kaja Kallas, palun! Jah, aitäh! Ei käi. Et selles suhtes teie vandenõuteooriad on muidugi väga hoogsad. Aga mina ei ole lugenud vaktsiini pakenditega infolehte. Ma imestan, et teie seda olete teinud. Aga mis puudutab nüüd Euroopa Ravimiameti soovitusi, siis tõepoolest alguses öeldi, et ei olnud soovitust kasutada seda vaktsiini üle 60-stele, kuna polnud piisavalt teadusuuringuid. Natuke hiljem kuupäevasid ma peast ei tea, tuli siis Euroopa Ravimiameti otsus ja ka Eesti immunoprofilaktika komisjoni otsus, et nüüd on piisavalt uuritud ja pole siis vanematele inimestele ohtu, mille tulemusena siis soovitati seda kasutada siis kõigil. Nüüd edasi tõepoolest need sõnumid on olnud ka Euroopa Ravimiameti poolt eksitavad, aga kui te küsite, et teie see teooria, et just kui on mingi tohutu, ma ei tea, plaan inimesed sundvaktsineerida ja kasutada siis teha kõiki, ma ei tea, mulle asju, siis selliseid plaane ei ole. Et. Ja nüüd üks lisaküsimus. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juha, austatud peaminister. Kui ma küsisin teie käest eelmine kord siin küsimused, mis puudutas siin pakendilehe sisu, kus siis ütleme, ei ole teada vanemate inimeste osas selle vaktsiini kõrvaltoimed, ei ole teada noorte inimeste osas selle kõrvaltoimed ja kui te saate teada see kõrvaltoimetes, siis on vaja seda informeerida. Ja siis selle kuulates teie vastus tähendab, mulle selline mulje tähendab, et kas see vastus tähendi osas istub siis mingi peaminister või mingi naljanumber tähendab. Te tegelete valitsuse tasandil kõige kõrgemalt vaktsineerimisega ja te ei ole kursis pakendil lehel kirjutatud kõrvaltoimete asjaoludega ja nimetate seda vandenõuteooriaks. Kas siis kõik arstimid, mis on, tähendab, on vandenõuteoreetikute poolt kirja pandud? Teoreetikute poolt. Ja nüüd te sõlmite mingisuguseid diile, tähendab Johnson & Johnsoniga pakute välja, tähendab uuringuid, teadusuuringud Eesti rahvalt. Et ma ei tea, kas te kunagi ütlesite Jüri Ratasele niimoodi, tähendab, et Jüri Ratas müüks Eesti maha esimesel võimalusel. Aga kui Jüri Ratas seda teeb, siis on ta väga kaval ja tark, aga teile ta lihtsalt naiivselt müüte selle maha. Kuidas on võimalik ligitada informatsioon pakendilehel
vandenõuteooriat otsa. Öelge palun, ja miks te ei ole kursis sellega, tähendab, mida need vaktsiinid endaga kaasa toovad, ja teie juhite seda valitsust ja ütlete, kannate kõige kõrgemat vastutust. Aitäh! Kaja Kallas, palun. Aitäh! Mina ei ole meditsiinitöötaja. Mina olen hariduselt jurist ja mina ei tea kõike seda, mida peavad tervishoiuteenuse osutajad teadma. Küll aga olen ma loomulikult lugenud Euroopa Ravimiameti ravimiohutuse riskihindamise komitee otsuseid. Ja siit ma tean väga hästi. Komitee hindas vaktsiini võimaliku seos trombijuhtudega ja leidis vaktsiini kasu võitluses COVID-19 haigusega kaalub jätkuvalt üles kõrvaltoimete riski. Vaktsiin ei ole seotud trombemboolia üldise suurema tekkeriskiga. Vaktsiinil ei ole kvaliteedi või tootmise probleeme, mis võiksid kõrvaltoimeid põhjustada. Siiski võib vaktsiin olla seotud väga harva esinevate trombidega, mis esinevad koos verelisakute vähesusega ja kaasnevad veritsused. Nüüd selliseid trombijuhte, see otsus oli 18. märts, selliseid trombijuhte 16. märtsi seisuga. Vaktsiini üle maailma on saanud üle 20 miljoni inimese, vabandust, Ühendkuningriigis ja Euroopa majanduspiirkonnas, üle 20 miljoni inimese. Euroopa Ravimiametil on teada 7 juhtu tromboosist ja 18 juhtu ajuveenide trombidest. Nüüd kui me võtame lendamise, lennukiga lendamine, 30 miljoni reisija kohta tuleb 20 000 trombijuhtu. 20 000 trombijuhtu, kellest 2000 surevad. Ehk siis see, mida on öelnud Euroopa Ravimiamet, loomulikult me seda kõike jälgime. Me jälgime ka seda, mida ütleb Eesti immunoprofilaktika komisjon nende vaktsiinide kohta. Aga mina isiklikult ei ole meditsiinitöötaja, ei ole valmis seda hindama. Nemad ütlevad, et see vaktsiin on ohutu, see vaktsiin on kvaliteetne ja ta annab siis efektiivse kaitse siis COVID-i eest. Ja COVID-isse suremuse tõenäosus on suurem, kui saada see haruldane efekt. Ma tean, et Euroopa Ravimiamet tegeleb sellega edasi ja Euroopa Ravimiametil minu teada täna või isegi võib-olla täpselt praegusel hetkel toimub pressikonverents, kus nad seletavad veel AstraZeneca kõrvaltoimeid. Ma ei eita seda, et AstraZenecal on kõrvaltoimed. Me teame, et on palaviku tõuseb ja nii edasi, aga need ei ole inimestele ohtlikud. Palju suurem oht on saada see haigus just vanematel inimestel, jääda sellesse haigusesse ja sellesse haigusesse surra. Aitäh!